Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Alhamdulillah. Kita sedawe Nabi Ibrahim. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alladzi rupane zat wahaba kang wis paring sapa ladi. Wahaba kang wis paring sapa ladi li maring ingsun. Akto tegese paring sapa ladi ni ing ingsun alal kibari. Sertane kerentaan ingsun utawa tuwa ingsun. Ma'al kibari tegese sertane tuane ingsun, umur tuwa ingsun. Allah paring aku senajan ta umurku wis tuwa paring Ismaila ing anak sing jenenge Ismail. Ulida den lahirna sapa Ismail. Ketika Nabi Ismail dilahirna walahulan iku kedue Nabi Ibrahim tisun uti umur 9 wa tisun lan 90 apane sanatan apane taune. Wa Ishaq lan Allah paring Ishaq, anak sing jenenge Ishaq. Walida den lahirna sapa Ishaq. Wala lan iku tetep kedue Nabi Ibrahim mi'atun wasna asyrata sanatan umur 112 tahun. Inna rabbi satemene pangeran ingsun sami doa yektene zat sing ngrungokno donga, zat sing midanget penjalukane kawulane, maksudé zat sing midanget ning dongane kawulane. Rabbi do pangeran ingsun is'al kula aturi damel panjenengan ning ingsun damel ning ingsun muqimah sholati ing wong sing tukang lakoni salat, sing tukang nikomahno salat. Wa min dzurriyyati lan saking sebagian turunan ingsun. Waj'al tegese gawe panjenengan min dzurriyyati saking sebagian anak turun ingsun. Jenengan damel man ing wong yuqimu kang bakal jumenana sapa man ha ing salat. Wa atalan nakani sapa Ibrahim bimin lan min dzurriyyati li ilamillahi taala krana oleh ngekeki pirsa Allah taala lagu maring Nabi Ibrahim. Paring pirsa ana minggum sak temene iku setengah saking anak atau setengah saking dzurriyyah kufaron ana sing dadi kafir niku kados yang Yahudi sing samangke. Robbana do pangeran kita wa taqabbalan kula aturi nampa panjenengan doa ing donga ingsun al-mazkur ingkang disebut. Robbana do pangeran kita ikhtir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun wali-walidayya lan maring wong tuwa loro ingsun. Hadza utawi iki lan njaluk sepura kanggo wong tuwa loro. Iku qabla ayata bayana sedurunge ento dadi jelas lalu kedue Ibrahim. Apa ada watuhuma, apa permusuhane walidayya wong tuwa loro Ibrahim lillahi maring Allah taala. Wa qabla an aslamat an sedurunge ento Islam. Wakilan den dawuh napa ngene, aslamat Islam sapa umuhu ibune Nabi Ibrahim. Wa quri aran den waca apa ngene walidi dadi boten walidaya wali-walidi mufradan halim mufrad wa waladilan sebagian qiraah waladi. Walil mukminin kedhe-pira mukmin yauma yaqumul hisab ing dalam dinane terjadi yasbudu tegese terjadi apa hisab. Kala dawuh sapa Allah taala wala tahsaban wa lan aja nyangka sira Allah ing Allah. Kowe aja mbok sangka Allah iku lali ghafilan ing zat sing lali. Ketika wong dolim berdigatan di barno pangeran, niku aja nyangka nek Allah kulali. Amma sing perkara ya amalu ingkang lakoni sapa dzalimun pira-pira wong dolim. Ail kafiruna tegese pira-pira wong kafir min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Innama yu'akhiruhum ang bestine ngakhirna sapa Allah taala gumeng adzalimin bila adab den kelan tanpa siksa. Sekarang wong dolim gak disiksa, mergo ditunda sampai liyaumin ngenteni dina. Taskhosu ingkang terbelalak, cara wong Jawa mendelik ora kedhek marane taskhosu. Ingkang terbelalak ing dalam yaum apa al-absara apa pira-pira mripat. Kena apa kok mendelik terbelalak lihau lima krana praharane perkara, dahsate perkara. Taro kang ningali apa absar. Yukalu den ucapno apa ngene, sakhoso basaru fulanin terbelalak apa mripate fulan. Fatahatuhu tegese buka sapa wong ku ing basor falam ya midhu mongko ora iso nutupi sapa wong ku ing basor.
Muhtiina hale tergesa-gesa kabeh musri'ina hale tergesa-gesa kabeh halun mukni urusim tur halen dilukno ning sirahe. Mukni urusim halen danakno ndase. Rafi'i urusim tegese hale ngangkat dase wong dolimin diangkat ila sama ndelok maring langit. Terbelalak ndelok ning langit layar tatu ora balik ilahi maring dolimin apa tarfuhum pandangane dolimin. Maksudnya nek wis melek terbelalak ra iso mingkem. Basoruhum tegese peningale dolimin. Wa afidatuhum ta pira-pira atine zalimin qulubuhum tegese pira-pira atine zalimin iku hawaun iku ati sing kosong. Khaliyatun tegese ati ingkang kosong minal akli sanging akal mergo lifazaihim krana kagete adzalimin. Wa anzir lan ngekei peringatan sira kawis tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad wa Muhammad annasa ing nusail kufar tegese ngomong kafir. Kei peringatan yauma ya'tihim ing dalam dinane teko ing kufar wa azab siksa. Dua ti azab yaumul kiamat iku dina kiamat. Kaya kulo mongko ngucap sapa alladzina zalam wong sing zalim kafaru tegese wong sing kafir Rabbana akhirna ila ajalin qarib. Rabbana do pengiran kita akhir. Kulo aturi ngekei penundaan panjenengan nek ing kita. Ketika wong zalim disiksa ning neraka njaluk tunda, manane njaluk penundaan bi antarud dana gambare arep ento balekno panjenengan nek ing kita, jenengan balekno ila dunya maring dunya. Ila jalan temu kamaring batas koribin kang parek. Kula Gusti balekno ning donya, kula janji nak balik teng donya nujib dakwataka. Nujib mongko bakal nyembadani kita, bakal sendika dawuh kita. Dakwataka ing ajak-ajak panjenengan bitauhid lan tauhid. Wana tabilan anut kita ar-rusula ing pira-pira rusul. Kali kalau mongko den ucapno lagu maring kufar, tau bikan kelan meleh-melehno. Ucapno ngene, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min jawab. Awalam takunu ana ta ora ana sira kabeh iku aqsamtum sumpah sira kabeh, halaftum tegese sumpah sira kabeh. Min qablu saking sedurunge iki peristiwa akhirat, di dunya tegese ing dalem dunya. Zaman kowe ning donya wis sumpah serampah kowe yakin malakum min jawab. Orang lain kedua sira kabeh min zawale mutai pindah ning alam akhirat. Kamulah dulu yang yakin kalau alam akhirat. Min tengen zaidatun zaidah. Manane ora pindah-pindah anha sanging alam dunya, ora pindah ilal akhirati maring alam akhirat. Wasakatun lan berdomisili sira kabeh manggon sira kabeh fiha ing dalam dunya. Wong-wong Mekah zaman ing donya manggon fi masa kinil ladzina zalamu ing dalem panggonane wong-wong sing dolim. Dolimi anfusahum awak dhewe ladzina. Oleh dolim bil kufri lan nglakoni kekafiran nal umami sing pira-pira umat asabiko ngawus dhisik. Wa tabayana lan dadi jelas pakum kedue sira kabeh. Apa kaifa fa'alna bihi. Ai fi'lu nabihim. Kaifa fa'alna hale kaya apa perilaku ingsun to sikap ingsun bihim ing alladzina zalamu. Kowe iku manggon daerah-daerah sing tau dirusak pangeran. Kowe ayo roh sikape pangeran ning mereka minal ukubati saking penyiksaan. Falam tanzajiru mongko ora gelem mendo sangka kekafiran sira kabeh. Kenapa kamu ndak mau berhenti sangka kekafiran? Wa darabna lan wujilano ingsun bayana tekse jelasno ingsun laku maring sira kabeh al-amsala ing pira-pira perumpamaan fil Qur'an ing dalam Qur'an. Tapi falam ta'tabiru mongko ora gelem itibar sira kabeh, ora gelem ngalap tulodo sira kabeh. Wakat lakaru hale teman-teman ngreka daya sapa kufar bin Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngreka daya makrohum kelawan reka dayane kufar. Mereka berusaha nipu daya Kanjeng Nabi. Hai tu arabus kirane ngarepno sapa kufar. Ngarepno kot lalu ing mateni Kanjeng Nabi. Saorang-orae au takidahu to nyancang Kanjeng Nabi, maksum Kanjeng Nabi. Au ikhrajahu to ngusir ning Kanjeng Nabi. Wa inda wa hilan ana ing kersane Allah makruh mutaipi walese reka dayane kufar. Ai ilmu tegese persone makruhne kufar au jazauhu utawi wales ing makruhne kufar. Wa ing kana senajan to ana utahe makana tegese ora ana apa makruh ngopo reka dayane kufar. Wa in alguma senajan to gedhe apa makruh iku litajula supaya dadi geser minggu saking makruh apa aljibalu apa gunung. Al-makna uti maknane layu baru ora iso den alap layu ora perlu den pedulekno nggih. Ora perlu diperdulikan apa bihi makruh. Wala durulan ora bahayani apa makruh illa anfusahum kecuali awak dhewe ne kufar. Niki dawuh ulama teng masalah nebak maknane wa ingkana makruh.
Wal muradu te perkara kang den kersakno bil jibal lan dawuh jibal guna ing dalam kene. Kenapa menyebut-nyebut kata jibal? Pila den ucapno apa ngene? Utai maksude jibal hakikatu ha iku ya hakikate jibal gunung-gunung tenan. Wakila lan den dawuh apa ngene? Utai maksude jibal syara'ul Islam iku pira-pira tatanan Islam. Al musyabbah ingkang den serupakno den padakno biha kelawan jibal. Fil qarari ing dalam tetepe wasabati lan teguhe. Wa fi qira'atin an sisi qira'at bi fathil amali tajula fathai lameli tajula dadi wa in kana makruhum la tajulu minhul jibal sebagian qira'ah boten ditajula tapi la tajulu wa rafil fi'il lan rafa'il fi'il fa'in mongko te ini mukaffafatun mukaffafah min sakila berarti namanya ini ngaten wa in nan sune kelakuan karena ana apa makruh mereka dayane kufar kula tajulu dadi gingsir minggu apa aljibal maksudnya sebagian qira'ah boten masyhur. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku ta'zimu makrihim nganggep gedene reka dayane kufar. Wakil lan den ucapno apa ngene al muradu te perkara kang den kersakno bil makri lan reka daya iku kufruhum kekafirane kufar. Wa yunasibu lan munasabai manane nyocoki ing al murad bil kufri kufruhum. Alas taniyate ngatasi qira'ah sing samiya apa dawuh takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Takadu meme wa samawati boro langit ku yatafattarna. Dadi hancur apa samawat. Minhu saking kufril kufar utawa minhu saking kaulil kufar. Hampir saja langit itu runtuh karena orang-orang kafir ngomong Allah salah, ngomentari pangeran salah. Wa tanshaqqu lan dadi pecah apa al-ardu bumi. Wa takhirulan dadi runtuh apa aljibalu apa gunung haddan lan runtuh tenan. Ini anta aulir rahmanin apa walada karena orang-orang kafir mengira Allah punya anak itu hampir meruntuhkan langit. Walal awali lan ing atase qira'ah pertama quri'a den waca apa ngene wa makana. Yaiku nganggo wacanan wa makana, nganggo makna nafi. Fala tasaben namung aja nyangka temen sira Allah ing Allah kok sangka mukhlifa wa'di ing dat sing nyulayani janjine Allah. Allah janjani rusulahu ing utusan-utusane Allah. Janjani binasri lan den tulungi. Inna wa ta'ala wa ta'ala wa azizun dat sing menangan. Maknane ghalibun tegese menangan. La yu'jizuhu ora iso ngapesno, ora iso ngalahno ing Allah. Apa seun perkara apa wae. Binti komentar Allah itu zat sing gampang nyiksa atau sing punya kekuatan menyiksa. Miman sangi wong aso kang durakani sapa manhu ing Allah. Ini kalau terangkan ya. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Ini terus kan mukadimah. Semua ahli tarikh, ulama-ulama tarikh itu sepakat. Nabi Ibrahim tiang Palestina, yang Budi Palestina. Dan Palestina itu Baitul Maqdis, jadi punya tempat suci namanya Baitul Maqdis, ini Baitul Muqaddas. Kemudian Nabi Ibrahim dakok Nabi Ismail teng Mekah, teng Budi Mekah. Lewat Ibu Hajar. Jadi Ismail niku anaknya Nabi Ibrahim lewat ibu sinten Hajar. Saat punya anak Ismail niku yuswane Nabi Ibrahim sinten 90. Kemudian setelah itu dia anak Ishak lewat ibu Sarah, ibu yang berbeda. Umur Nabi Ibrahim itu 100. Semua ulama sepakat terpautnya Nabi Ibrahim Ismail itu 13 tahun. Jadi Ishak Ibrahim dia anak Ishak yang lewat ibu Sarah. Kemudian Ishak dia anak Yakub, Yakub dia anak sinten Yusuf. Yusuf di dulur Yahuda, di dulur sinten Yahuda yang sekarang melahirkan komunitas Bani Israel, ya Bani Israel yang pulau nanti nerang atau memiliki ya ada yang hidup di Madinah, di Mekah termasuk sebagian yang hidup di Israel yang sekarang. Ibrahim dua anak Ismail lewat ibu Hajar menempat tempat di Mekah. Ismail terus rabi kalian suku Jurhum, ini suku pertama yang melintasi Ka'bah, terus ketemu Sayyidah Hajar dan transaksi supaya bisa minum air Zam-Zam. Lewat ibu saking Jurhum niku melahirkan bangsa nopo Arab. Ini rumah kita sejarah yang disebut wa adna bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dabihi nopo Ismail nisbatuhu wa bahwa secara teori nasab kalau Sayyid Adnan pastilah intisab sinten Nabi Ismail bin Ibrahim. Ini rumah tenan.
Kalau Ibrahim itu napak tilasnya itu dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Sebab itu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi nabi, di antara rute napak tilas ini ku subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram, mewakili tempat Ibrahim juga ilal masjidil aqsa yang juga napak tilas enten Nabi. Ini rumah tenan. Ya sudah terus menjadi tempat suci dunia ngantos samangke cara Islam siji Mekah, nomor Baitul. Terus tempat suci sing diiro dari Rasulullah atau permohonan Rasulullah niku ketambahan tunggal niku Medina. Medina itu tidak didesain kota suci. Dulu namanya Yathrib. Yathrib niku nggone gudang, nggone setan, nggone demit. Yathrib ngene napa? Demit. Konteng pinggire Yathrib ono jenenge Jufa. Jufa itu daerah demit. Jadi kalau ada jin Aladin macam-macam itu bisa kok. Jufa kalau ada setan demit itu kan. Sebagai Nabi bergundal Yathrib niku jin-jin Yathrib dipisah Jufa. Terus dari ini cerita, terus walhasil Nabi suatu saat dua putu jenis Abdul Qadir Jilani. Niku songko Yathrib Jufa dipindah dengan segini manake wadin min waro di Sarantin. Terus dari wong Jawa, pokoknya neng gua serintil. Kata aku wadin min waro di Sarantin. Kalau yang Jawa itu Jabal Kok jadi Jabal Kak, nak wadin min waro di Sarantin jadi gua apa? Gua bukan nona. Mungkin sama ngandel, aku mau ngalim sing roh sejarah. Apa ya kesumbang kebudon Jabal Katu roh. Napa Jabal Kok gua sing dhewe wadin min warati napa? Saranti sing kita manakipan berarti ora paham, entuk antuk pitik ora tau paham. Jadi mana kira wonten napa kita wadin min warati napa? Saranti. Wong Jawa daripada repot darani gua napa? Sithik. Nggodhong. Barang Kanjeng Nabi teng Mekah mboten sukses karena 13 tahun jadi Nabi diusir wae direkodaya mbek wong kafir Mekah. Akhirnya Nabi pindah ke Yathrib. Sausé pindah ke Yathrib karena orang-orang Yathrib itu menerima Nabi sepenuh hati dan total. Sehingga mereka kemudian dikenal sebagai sahabat Ansar. Bahkan orang Yathrib menganggap Rasulullah itu yang punya Yathrib. Yang punya apa? Yathrib. Ya Rasulullah, ini kota milik kamu. Semua orang di sini milik kamu. Semuanya milik kamu. Terus sebanyak itu diarani Madinah itu napa? Rasulullah. Nah, ngono Yathrib itu terus sekarang dikenal napa Madinah itu napa? Rasulullah. Setelah menjadi Madinah ini Rasulullah matur tengeran, ya Allah. Sebagaimana Khaliluka Ibrahim. Jadi kowe nak dadi wali atau dadi ulama, itu kudu niru panjenengan. Ya Allah, kalau kota Mekah menjadi suci karena kekasihmu Ibrahim. Dan kota Palestina jadi suci karena kekasih Ibrahim. Saya juga kekasih. Maka saya mohon kota Madinah juga jadi kota Nabi. Karena proposal dikasih Nabi. Kota sing nate nggon demit. Ini jadi kota Nabi. Suci Madinah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini rumah benar. Lah yang perlu dicatat dari Quran ini, kenapa Nabi Ibrahim sampai dikenang Quran? Mau cerita alhamdulillah. Aku syukur banget. Wis tuwa kok tetep duwe anak sing sitok jenenge Ismail. Sitok jenenge apa? Tenggene surat Zukhruf ayat 26. Dan itu saya tidak akan lupa ayat itu. Mungkin sampai pada Jimali. Obsesi terbesar Nabi Ibrahim adalah waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Nabi Ibrahim itu namun gak ada obsesi tunggal teng dunia. Ini pun menjadikan kalimat la ilaha illallah sebagai kalimat yang berkeabadian, kalimat yang turun-temurun ning anak turune Nabi sinten. Nah ini perlu sampean catat. Mulane sampean ra usah anut tiang-tiang sing kangen Imam Ghazali, kangen Imam Syafi'i, kangen Syaikhul Qadir. Beliau itu wali-wali sing pun wafat. Jenengan Fatihah jenengan dongano. Tapi ra usah mbok kangen nih, sing nyekel agama saiki tetep kuwe. Sing urip ya kuwe. Nah, Nabi Ibrahim dia ngotot ini ngotot tenan. Nabi Ibrahim itu sadar, aku wong soleh, Nabi kekasih pangeran, tapi tetap mati. Aku harus jalan terus. Dan itu satu-satunya cara. Memang beliau harus punya anak. Sebab itu ketika beliau mereka Allah sama ada anak Gusti, kalau tetap mati, nak mati yang terus agama jadi
Walhasil pangeran ya dengan tanda kutip diintimidasi terus. Pokoknya agama ini terus mau keren. Karena agama gak menarik. Orang mau gaji ini, orang mau prestasi ini, orang mau gelar. Agama itu aneh. Lalu kalau berbalik mantul. Hadis bada'at dilu ghoriban wa sayaudu ghoriban. Agama itu aneh. Itu orang tak ngenteni masa. Nganggo cingkrang juga terus agama itu aneh. Semua logika agama itu aneh. Mau nggak dulu. Cara teori ekonomi nabung itu bagus. Memikir masa depan bagus. Cara agama sedekah wae. Membuat duit darani. Wah aneh. Cara teori ekonomi, cara akal waras kan buat duit ya hilang. Buat duit ya elek. Sing apik nah. Aku mau bilang sing apik saudara. Ora aneh. Jadi agama teorinya pancen apa? Aneh. Wong mesti teorine kon nyimpen duit, cara agama kon buat. Orang prospek lah, orang buat tanam ning investasi ning PT kon yakin, nek sedekah mesti digedi pengiran. Wong ora jelas prospeknya, hitung-hitungane saham apa ning PT apa ora jelas. Kon yakin nek digenti, ora aneh kuwi. Di agama dadi kowe ora usah maca aneh kowe ta. Mergo teori agama wis napa? So aku pokoknya mau alim kita, mau orang rezekimu tempat diri, iya tahu sulit dia kan ada untuk mati beres orang pekerjaan tetap, orang warisan yo, orang tetap kon yakin deh. Yo akhirnya kan yo bener wong komunis sederhana, agama itu jantung masyarakat, jadi tidak siap menghadapi masalah, terus menghibur diri dengan agama. Setelah cara wong komunis, nah dari agama jantung apa? Masyarakat. Misalnya kuwere wae kono betawa itu ben suwarga kok dihibur-hibur dhewe. Kere-kerene dhewe dihibur-hibur dhewe. Mulane cara wong komunis agama janji napa? Mas, niki rumono tenan. Dengan agama yang tidak prospek ini Ibrahim tentu tahu sing iso terus agama mah anake tok. Mergo sing siap padha-padha gak prospek. Agama ora ana iki. Pangeran ngandani anak emiku makili dua kota suci, sitok dakok Palestina, sitok dakok Mekah. Lalu Siti Hajar ditakok ning gone Mekah ku temangsan. Biwadil wiri dari wis ning gone gurun tampono tanaman. Anake cek cilik bisa. Pas Nabi Ibrahim berbalik, Siti Hajar bengok-bengok. Lho aku mbek anak cilik mbok tinggal ning kene, mbok tinggal sapa ora ana wong, ngomongan yo ora ana apa-apa ora ana. Ibrahim malah wae. Lalu jadi tiru sama tablet, aku nak hamil, aku ini ditinggal, aku nak tidur. Lora aku mau bencanan orangnya, aku ada sanate. Ada sanate. Cuma Ibrahim untuk wahyu, aku agak nekat kan. Tapi ada sanate, jelas aku ada sanate. Bedanya Ibrahim nganggo wahyu, ya ini aku nganggo tawakal, aku nekat terserah masing-masing. Jelas ada sanate. Nah, tengahnya malah rada tanah. Buat ini. Jadi Ibrahim itu ya sebagai bapak karena dia melengah tapi tidak melengah. Sampai beberapa langkah Nabi Ibrahim tidak melengah, tidak ada langsung faham. Abi amri robbika. Apa itu kelawan perintah pangeran? Ibrahim tidak melengah memantau tok. Terus Siti Hajar saat itu bilang izan la yudayyani. Kalau itu keputusan Allah, Allah bakal nyanyi aku. Ya sudah Ibrahim terus balik kembali Palestina. Baru balik ke Palestina yaitu tadi. Ketika Sayyidah Hajar butuh air, beliau ke sana kemari tidak dapat, Bina Sofanowo wal Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi sa'i itu perjalanan Hajar mencari air. Ketika mencari air gak sukses, ketika Nabi Ismail Torah Bayin Torah Saniki nangis kejat-kejat juga nopo nabrak-nabrak sikile teng tanah, malah keluar air nopo Jam-jam. Jadi jam-jam itu dalam bahasa Jurung itu Ismaiyah mak, hei air berkumpullah itu jam-jam. Ya kemudian terjadi air jam-jam yang sekarang itu baru kaya telapak kaki ini Nabi Sinten. Nah saat itu terus ada kabilah Jurhum lewat karena mencari air, terus berkoalisi kalian Sayyidah Hajar. Terus Ismail Rabi kalian kabilah nopo Jurhum terus kemudian menjadi bangsa nopo air. Nah ini rumah. Nabi Muhammad niku nasabe tok dugi sinten Nabi Ismail. Ismail bin Ibrahim. Niku orang-orang Yahudi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu Kanjeng Nabi gak seneng Yahudi ora iso. Kanjeng Nabi cara ora saking gedene ya kontroversi. Berhubung gede ya tenang mau. Sampai tak cerita Nabi itu nanti Pak murid-murid itu tukaran di Yahudi, tapi Nabi itu tau ngeritik Yahudi. Mereka yang minta aneh, kenapa?
Jadi kita nyata misalnya, ya Allah terbukti. Wong Nabi lewat Nabi Ismail bin Ibrahim, kok wong Yahudi kok Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Suatu saat ketika Bani Quraisyah perang kalah, Bani Mustalik juga kalah, malah Nabi untuk bojo loro. Sejak anaknya tokoh Yahudi, jadi itu Sofia kalian cinta juga. Hujan anaknya Yahudi. Ketika Sofia jadi garwane Nabi itu jadinya ide Hafsah bin Aisyah, ya bintal Yahudi, dasar utak Yahudi, dasar utak nopo. Sofia nangis, mereka dimaki-maki, anak turunnya wong nopo, ya. Sampai jadi asbab nuzule wala nisa min nisa'in ata ayakun khairam min. Iku jare ahli tafsir asbab nuzule Aisyah bin Hafsah sering maki-maki sinten Hafsah. Mergo anake wong nopo. Tapi apa kata Rasulullah saat itu? Ya Hafsah, kowe kepengin ngalahno Hafsah. Ya Sofia, ya Sofia kowe kepengin ngalahno Hafsah ambek Aisyah. Mungkin lagi nabi kulon dinnya itu. Karena Hafsah dan Sofia kan ini. Bah-bah kuliku nabi. Ana min dzurriyyati nabiyyin wa tahta nabi. Bah-bah kuliku nabi. Lan dadi bojone nabi. Nah, kowe bojo kesayangane Nabi lah bapak kan nabi. Bapak yo ora apa. Semenjak itu Aisyah menang. Mergo sadar nak darah yang mengalir ke Sofia, darahnya marah apa? Nah, termasuk Nabi sing jalur yang diterima Husain. Yang saling nggih sing jalur Yusuf bin Yakub bin Zurah. Grup nama ya lu. Ya. Sama tadi. Ya sudah begitu. Nah, kelebihan orang Yahudi itu satu, tidak punya dosa syirik. Sebab itu di Quran tidak pernah menghujat Yahudi punya dosa apa? Dalam terminologi modern sekarang, orang Yahudi itu menyebut Allah itu Yahweh. Y huruf kapital, A huruf kapital, L huruf kapital, W E huruf apa? Kapital. Itu secara suara itu mirip Yahweh. Mereka bilang apa? Yahweh. Sebab itu Quran tidak pernah kritik Yahudi karena dosa syirik, karena orang Yahudi tidak punya dosa apa? Syirik. Orang Yahudi tidak trinitas. Sebab itu dosa orang Yahudi mulai dulu yang dikritik Quran itu killer, pembunuh. Ini ku ayat turun anbiya diwiri apa? Jadi ku anak turunnya konsisten nurun dengan tidak dipaham. Nah masalah dosa membunuh. Jadi dosa orang Yahudi disebut Quran dosa ayat turun anbiya. Jadi dosanya apa mau itu sejarah nih. Nah karena turunannya Nabi Ibrahim sebagian dari wong yang macam-macam yang kurang ajar nih. Wau ketika Imam Suyuti sebab niku dungane Nabi wa min dzurriyyati. Sebagian anak turun kula dadekno wong apik. Ibrahim ape donga kabeh ora ngontapi. Mergo seninceng ning Allah Mahfud dikandani pangeran ra iso dina kabeh ra iso. Oh iku tetep sebagian. Dadi walane wa min dzurriyyati mergo mana mana kuwi terima kiai malah ra iso. Ibrahim wis dikandani napa? Ora iso dina kabeh tetep apa? Ora iso. Ya nyorok mana Nabi Ibrahim itu ngenes tenan. Bukan ini balik yang hubungannya pulau berjenengan. Sebab apa Nabi Ibrahim kok begitu bangga dia anak ini pulau cerita bolak balik sama dia. Semoga saya ngaji ke pulau. Jadi utama itu seneng ke anak. Kita tuh mesti mati. Apapun bentuknya kita, ngawur-ngawurnya kita tetap Islam. Kita tidak pernah janggal terhadap kalimat tauhid. Wes pulau bolak balik kancanan wong nakal, wong bergundal macam-macam. Niku buat di donatori Amerika di Australia tetap darani pengiran kusito. Wes ada duit di pangan lah, tukang ngakali lah. Kalau darani pengiran tahu tetap rakyat. Islam kalau darani pengiran tahu tetap apa? Wong terusuhan beberapa kali teng kapal-kapal. Itu memang sampai Jumatan rawol. Niku sing ra Jumatan ora oleh ngibadah ora oleh. Jadi tetap ya Jumatan, tetap minum. Jadi gak terima orang masjid rawol apa? Wong Islam itu tukang minum, tukang mabuk, kan orang masjid itu. Jadi para berguna pun, pokoknya api wong sing dua kalimat tauhid itu tidak api tetap sadar kan. Lah dengan yang bujuk kemantu zina mabuk yo. Kau ini sadar itu ajaran api. Mereka dua kalimat. Coba kalau dari awal tidak punya kalimat tauhid, dia tidak akan bisa melogika ajaran agama sama sekali. Amalan ini penting peringatan kangge kula jenengan. Kalimat tauhid ini yang harus diwarisi oleh anak turun kita. Jale kula jenengan mati, sing terusno si anak kula. Anak kula butuh kula. Sebab itu anak ini tidak sekedar anak genetik tapi ya anak agama. Ya anak nopo? Karena anak kita lah yang meneruskan kalimat tauhid. Nerusno agama sing logikane gak masuk akal. Ini disebut bahasa asli nopo?
Misalnya, wong rabu, cuwili, cilik, jilat yang mergawe nabung, kok gede sedikit investasi, duwe karya apa sing ngati lo duwe, anak itu kan konsolat, dilatih kunut, bariku dilatih bersama. Bukan gak harus yang prospek kan? Cuma ajaran agama orang yang prospek secara ekonomi. Lu sudah ada prospek gini kalau tidak kita lalu siapa kan? Lalu siapa? Lu wong takon lagi atau latihan walau dole kok tak ulang rong ulang itu untuk apa? Umpama perhitungane iku materi untuk lah sebab karena agama yang aneh ini, nabi-nabi dulu sadar sing iso agama mau anake nabi, utawa anake wong Islam, pokoknya anake dhewe ora wong liya. Karena menerangkan orang lain tentu ketuli. Lah ini sing dimaksud teng surat Maryam, wa inni khiftul mawaliya min wara'i baka timraati akhirong bahat li milladun karako waliya yarithuni wa yarithu min ali napa yakub. Nabi Zakaria itu seorang nabi. Dia ini keponakan rumah kan. Jadi ponakannya nabi boleh di sini akal-akal. Podo keponakannya kiai rata-rata gitu akal-akal. Sajane Nabi Zakaria sempat dia, wes aku raja anak Allah, wong ponakanku pirang. Wes raja anak Allah sampai tua raja anak Zakaria. Pede deh, mergo ra iso ndek anak lah, mbok ponakane sing dididik dadi wong alim, dadi wong sok. Tapi ponakane budi-budi. Waduh. Pusing sampai wa inni khiftu. Kulo niku kuwatir kok. Aku arep ponak-ponakan kula. Mulane dari ulama tafsir, wa inni khiftu jurul mawali. Kulo kuwatir kelakuane ponak-ponakan niku kan boten kasil Gusti. Pokoke nek niku diadalo boten. Akhire paham li milladun karako. Waliya, mboten Gusti kudu darah daging kula piyambak sing terusno dene. Tapi masalah itu lho wis tuwa-tuwa, bojo kula man. Kentenan pengiran sing tersinggung. Lah probleme apa nak ngono? Zakaria. Pengiran sing kentenan apa? Cek kuwi tuwa, bojo mandul bagi saya enggak masalah. Nah jadi pengiran kula roh buka wa alaiya apa? Itu sih bagi saya enggak masalah. Waktu sekolah itu kami kok di dalam takun apa? Aku zaman kayak gue wangi gue, juga orang kayak siksa aja. Dari pengiran jadi lucu, dari orang nabi itu dibantah. Nabi dia bodoh dia, veteran pengiran foto kok janggal lah, ya orang repot. Wasatnya lanjutnya terus diparingi nabi ya. Jadi Nabi Zakaria kesampaian dia anak sinten, ya sudah. Jadi mulai dulu orientasi orang-orang soleh itu dulu anak. Mana kiai kuno kon wapi mantel tenan. Bu mantel itu mergo keberatan saya kira enak, bu keberatan rabi anak ya ora jelas, ora jelas. Kaya ono sing gremeng, kok enak. Kiai itu dosa Israel yang perintah galak-galak ya. Begale kiai nak kok Gus mung fatwa ora padha dengan setuju. Ya nak rokok ngurus kesehatan setuju. Gus wong mlarat hiburan rokok kok haram lho. Hiburan wong mlarat mau napa? Kan kula nu kiai mlarat, hiburan rokok. Maksiat yo ora pantes. Tombok yo ora. Jadi sekarang lo tidak biasa tombok, biasa maksiat hiburannya agak itu kiai itu hiburan lu mau rokok pikir musuh lah. Nanti sekarang lo hiburan lu apa? Juga dia itu mana? Gak terima begini. Kalau aku kiai gak di hiburan lu mau rokok pikir musuh lah. Nanti sekarang lo hiburan. Kenapa? Dia tak boleh haram begini. Ya, umpul oleh fatwane kiai, kata ini ya, jangan kowe. Nah, pengiran maklumi ya. Tapi, nomor-nomor melarat itu anaknya aja, itu hiburannya itu ikut toh. Nah, adalah Nabi juga ini tanah kapu tanah tahu, Pak ini ngubahin di kumul, mampu nak nikah nanti anak akeh, mereka aku bangga anak umat kuat. Cuma bayangin Nabi akeh, gak meler, gak penceng, orang bener, orang bareng anak akeh. Gak rumah panjang meler, tentu ya ada di kebanggaannya Kanjeng. Mana ibu apa sih tok rewel mecah no piring, tok mecah no TV, tok mau wayu itu. Bapak ayahmu aman terus bojo. Pas mata no wong. Gara-gara santri banyak yang ekstrim, penting anak pakai setahun. Jadi papa tuh cuma ini kan. Kumakai rewel, akhirnya lahir. Wah, masuk awal tadi. Mereka dari Nabi, dari ngomong dari anak-anak. Ini maksudnya tak pikir orang. Kalau sama itu modern. Ya terpaut tak 2 tahun atau 3 tahun. Nah per tahun itu tetap lagi kebanggaan. Mesti amu-amu
Kecuali kesuka Nabi Sulaiman, anak sitok pelayan papan. Paham? Wah, ini bukan masalah. Bukan berontakan. Logika la ilaha illallah itu hanya bisa diwariskan oleh orang-orang yang sudah berdarah mukmin. Jadi cerita alam gaib itu. Karena orang yang berdarah mukmin, sel-sel darah mukmin lah, yang mulai neng alam dar, nih teng alam dar, alam yang tidak bisa dianalisis pakai akal, itu menerima logika syahadat. Jadi itu tenggene Quran alat tu birobbikum qalu napa. Jadi zaman kita belum didesain kayak begini, zaman kita belum punya kesadaran begini. Itu organ-organ kita, darah kita, saraf kita ini sudah pernah bersaksi bahwa la ilaha illallah. Kemudian diperdebatkan oleh orang-orang modern, lalu itu kapan dan prosesnya kayak apa? Nah, prosesnya kayak apa modern juga. Saya ini ke zaman kue jadi janin, zaman kue jadi janin, jadi orang yang bohong, itu juga bernapas. Sistem organ tubuh kamu juga sudah butuh makanan. Kata para pakar juga mana? Orang buat apa? Carane. Orang buat apa? Carane bernapas. Orang kelap ambil air tuba. Kue orang tambah peteng. Yo damai-damai kan? Mau senengane kok jangan. Nah, ngaku janggal yo coba wong pinter. Kan lucu ya, orang modern itu lucu. Di satu sisi aku pinter, di satu sisi tunggakannya menjanggal bagi agama. Nah, pinter ya udah janggal. Ciri utama orang pinter itu bisa menjawab masalah. Nara dibantah macam, sama ngaku pinter mau goblok. Saya ini orang pinter saja janggal ya, berarti goblok janggal. Berarti kan ya goblok, kenapa? Mikir gitu, ketemu kode cangkem melek lah, kode cangkem melek lah. Lu kan wong pinter tahu bodoh, aku wong pinter, wae janggal cara agama. Lu janggal penggawane wong. Nah, wong pinter itu ora janggal. Ya, tapi masalahnya gimana sampai agama cara berpikir sini? Lah itu jadi janggal. Nah, janggal tak kok wae aku bodoh tak terangno. Larang kowe ngaku pinter kok bodoh ya ngomong kok nerangno wong foto. Ini waktu kali orang ngomong mutajilah apa, pangeran karepe piye, gawe-gawe ini dhewe, disesat-sesatno dhewe. Bar iku dilebokno neraka karepe. Nah, monggo aku dadi pangeran ya tak ketemu, enak karep piye, terima kawu ora ora kok untuk kata kok lek karep yo. Enggak, andikan saya jadi Tuhan juga tanya kamu, kowe takok ngono iku karepem. Lalu kono jawab, karena saya janggal Gusti. Maunya apa engkau? Jadi pangeran aku orang janggal, orang takok karep piye, iku mesti bodoh-bodoh, lane ta. Tapi nak bodoh jadi ukuran, mung bodoh kok jadi hukum. Paham ini kalau terangkan. Sel-sel darah kita zaman yang alam dar, jadi kalau kitab-kitab tasawuf, ini sudah menerima konsep tauhid. Ini disebut wa'id al-qadara buka min bani adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim ala tunapa dirabbikum qalu. Jadi kita di alam bawah sadar itu sudah menerima konsep napa, termasuk orang-orang kafir. Orang-orang kafir yang sekarang percaya Trinitas atau yang sekarang sedang ateisme atau yang nihilisme, yang tidak percaya ada faktor kekuatan Tuhan. Itu organ-organ tubuhnya, sistem sarafnya pasti tetap percaya unsur yang bernama Tuhan. Makanya Quran terus wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh. Kalau orang-orang ateis, orang kafir kamu tanya, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Pasti mereka bilang layak ulun Allah, pasti unsur Tuhan yang menciptakan. Sebab itu di barat-barat sendiri orang-orang modern bilang ini partikel Tuhan, yang sakral, yang mereka hanya malu-malu saja. Jadi misalnya nak santri muni keramat, mukjizat, nak wong modern, wah itu faktor wong muni keramat itu orang jengkel, muni faktor apa? Aslinya podo goblok, Pak. Lalu nak muni keramat kan kayak musuh baru, dan pegawai ini santri, jadi muni faktor muni muka apa mau niru itu, indra keenam. Tapi mau doa ini orang goblok ngomong aku kan. Pokoknya berdua dia itu gue istilah deh. Paham ya? Belum ini berarti dia mau doa ya. Artinya apa? Dia sadar betul bahwa alam raya ini nggak bisa dirumuskan pakai otaknya. Jika dia pokoknya sistem alam raya itu ada faktor X-nya.
Itu wopo. Nah, muni Allah kan katut wong Islam, muni keramat katut santri, ya muni. Engko ora kau tak prima wopo, pokoke butuhe ra kembar, butuhe ra apa? Butuhe ra padha. Butuhe ra apa? Tapi yang jelas ada kepastian, dia tidak mungkin mengklaim dirinya sebagai Tuhan. Juga tidak mungkin dia mengklaim dirinya menciptakan langit dan bumi. Makanya pengiran namanya ampalaku sama wasi wala. Ya wes nanti ini percaya aku pengiran, anggap aja ini gawe langit gawe itu. Apa ini keyakinan itu kan tidak manusia tentu tidak punya keyakinan bikin langit dan paham ya. Lalu logika yang alam dar tentang tauhid ini kemudian mengkristal menjelma jadi anak kita. Sebab itu kalau anak pertama kali lahir oleh Islam dianjurkan pertama kali dengar itu kalimat tauhid. Bahkan dalam kandungan sendiri itu sudah merespon tradisi-tradisi bertauhid. Yang sekarang dikaji di barat bahwa janin itu bisa merespon musik. Dan kalau anaknya musik itu perasaannya harus fobia, itu harus fobia. Nah, orang musik itu memang jauh sebelum itu Islam juga sudah cerita begitu. Misalnya sampai kalau ngaji tiga itu wasmuhu syaibatul hamdi kumitat kisolugus sama. Terus wasmuhu mujamul sumaya kosi takosi bibirati kosi sampai terusnya wasumi afi sulbihin nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walam. Sayyid Qusay sebagai babahnya Nabi itu sering janggal. Kenapa di organ tubuhnya itu sering ada desingan tasbih, ada bisikan tasbih. Padahal dia sendiri tidak pernah paham. Tasbih itu apa? Menghamba sama Allah itu apa? Allah itu siapa? Babai Nabi wong umi apa? Golongane Qusay, golongane ini semua itu babai Nabi. Murrah bin Kilab mung jenenge wis kaso, wong Murrah bin Kilab. Nah Kilab pas sama kalbun. Memang begitu mati janggal. Qusay yen nggih wong jenenge babai Nabi ku jeneng keliru. Yaitu Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Padahal Abdul dinisbatkan oleh Allah itu salah. Paham ya? Jenenge bayi Nabi, jenenge Abdul Muthalib. Iku jeneng salah cara Islam. Mergo Abdul, iku hanya Abdul paham ya? Orang oleh wong kok kawulane Muthalib, paham ya? Paham ya? Lho kok iki cerita ilmiah. Tapi Abdul Muthalib, Abdul Manaf kuwi janggal. Kok krungu kata wong lan dene jeneng anake Abdullah. Kok bener paham nggih. Lho iki sampeyan ceritane kok guyu. Wong kula wong alim. Dadi jeneng Abdul Muthalib ora salah. Cara Islam ora kau, oleh kawula kok liyane kawulane Allah. Dadi jeneng Abdul Manaf itu jeneng salah. Tapi dekne ra iso mungkiri. Nggih ra iso mungkiri desahan tasbih jeneng napa mal teng gegere visul bi ada. Subun manane napa? Dia tengkawatan geger. Dia waktu itu. Karena bisikan itu dia tidak anaknya relatif benar. Jadi bu Abdul. Paham ya? Jenenge pun sinten? Abdul. Nah di delok cerita ndo padahal Sayyid Abdul enggak menangi orang Nabi. Paham ya teng zaman Patro. Abdul Muthalib dia orang menangi Nabi teng zaman. Artinya dia tahu itu lewat gawe cara ini suara gaib. Mulai kan berjadi tiba ketika Sayyid Abdul Muthalib karena Sayyid Abdul kan wafat ketika Nabi umur 6 bulan tentang Abdul Muthalib ora terpelajar ora tau maca buku. Bareng dhek diputu Nabi Muhammad dia pokoke dhek untuk wangsit. Untuk wangsit iku wasami iza wa tu'ati Muhammadan di annahu satu maju napa? Wah dhek untuk wangsit ketoke putuku yo bersejarah. Segala perilakunya baiklah dari Muhammad yang segalanya terbukti wasami idza wa ta'ati Muhammadan li annahu satu maju napa. Lalu sune Abu Lahab ini bersamaan ronak wong alam dari iku ngrespon. Abu Lahab iku musuhe Kanjeng Nabi. Lan Kanjeng Nabi ra iso nang data kafir ora. Abu Lahab bareng roh jenenge Muhammad. Raine ganteng serak terus menarik. Wah iki pemimpin tenan ponakku tenan di PRA. Disewakno amat khusus rumah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi gede ini itu dibiayai sini. Nah ini Kanjeng Pangeran itu lucu. Musa dibiayai Fir'aun, Kanjeng Nabi dibiayai sini. Lalu Kanjeng Nabi diceritakan sejarah Abu Lahab yang gede itu. Kecukupan ngelarang Abu Lahab itu yang rumah tangga. Bahkan Pangerannya disomasi. Gusti,
Masih jenengan nyiswa gula pancen kabeh. Pokoke dina kelahiranku Senin nyiswa gula kudu tutup diskon. Apa? Diskon. Piye wae dina niku tabur rumahku. Mulane nek hati kowe wae bulan seneng. Wae ning neraka nek dina Senin berkotor. Lho pancen tenan. Ya sudah tuh. Abu Jahal juga sama. Islam itu sampai populer diyakini agama benar itu baru kayak Abu Jahal. Baru itu. Islam benar itu baru kayak gitu. Zaman tak cerita. Dan ini semua ulama sepakat. Nah, ono unsur Abu Jahal. Abu Jahal niku gelare Abdul Hakam. Gelare apa? Abdul Hakam. Orang paling bijak di Mekah niku jenenge Abdul Hakam. Dia Abu Jahal. Abu Jahal orangnya religius. Sehingga dia kalau menentukan sesuatu yang prinsip istikharah dulu. Napa istikharah? Ketika dia mau perang Badar melawan Rasulullah dan Muhammad itu ponakan dia, niku istikharah dia. Ya ta'allaku di astaril Ka'bah, kiswah Ka'bah dicekap. Itu disaksikan sonat di Quraisy, tokoh-tokoh apa? Dan dia sumpah serang bagai maklumat. Aku istikharah, sekseni. Ya Allah, siapa besok yang menurut jenenganku salah, itu harus dibunuh. Jadi pokoknya kita ini bahwa besok yang mati itu yang salah. Bahwa cara Jawa salah saya. Disertai orang mati. Barang perang Badar Abu Jahal mati. Kenapa Abu Jahal? Mati teh. Ngomong sing saya itu terbaik lah. Nah ngono sing salah Abu. Mulane perang Badar diarani perang Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Neng dinane wong Islam ketemu wong kafir diarani yaumal furqan. Yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Perang Badar diarani perang Furqan. Sing iso bedakno antarane hak ambek batil. Mergo pasti ku wong kafir ngerti nek Islam sing bener. Mergo karo kae sumpah terapai sinten Abu Jahal. Karena apa ya? Jadi gue nabi di rumah Abu Lahab kebenaran tampak mergo sumpahe Abu Lahab. Kita terang tahu tarik di kersane pengiran gak bro? Mau kersane? Yo wis kepen pengiran kersane. Juga lagi kita utang jasa ke iblis barang itu. Mulai repot kersane pengiran. Kowe ning dunya baru kae iblis. Muga iblis gak tukaran nabi-nabi Adam orang dodo ora bakal ning dodo. Kowe ning donya ina itu mergo baru kae enten. Ora repot. Mantap ya iki mate kae iblis juga baru. Ya ono wae wong aliran sing ada-ada ora wae pangeran yo misteri tebak-tebakan. Jadi iblis sama tak ceritani. Iblis itu malaikat paling busuk. Jadi malaikat paling makanya pangeran, makanya senine pangeran ya tenang otak, gaya tenang otak kawalan. Sampai tadi tanya, iblis itu malaikat paling busuk. Makanya dari ulama-ulama nahu bantah-bantahan, fasa jadal malaikatu kulluhum illa iblis. Ini wajar harokatnya illa iblis. Wong nahu sepakat. Nak diwaca nasab berarti istisnai mutasil. Paham ya? Nah istisna mutasil artinya mustasna jenisnya mustasna min. Ini rumah orang yang pintar-pintar kasih nabu. Ila iblis harokatnya rapat. Nah apakah berarti istisna apa? Mutasil. Nah mutasil apa berarti? Mustasna jenisnya mustasna min. Berarti iblis jenisnya malaikat. Berarti ini fasa jadal malaikatu kullu masma'un illa iblis. Kabeh malaikat sujud kecuali iblis. Berarti kan iblis kudu anggap jenisnya kan gak iso men. Kabeh kiai kudu kecuali malaikat ra iso men. Lho iki nek kudu kabeh kiai kudu salat kudu tahajud kecuali malaikat. Kan ra iso. Mergo ora sejen. Kabeh malaikat sujud kecuali malaikat itu sing jenenge iblis. Kan kudune ngono artine. Lho piye? Kabeh kiai tahajud kecuali kiai jenenge rugen kan kudune ngono. Ora oleh kok kabeh kiai sujud kecuali malaikat kan menjawab. Lah nek menjawab jenenge istri tak mungko. Ning kula kita. Iblis gak gelem balik lho. Tiga kan sujud nang. Wes tak gelem. Nah, ketika gak gelem alasan iblis, apa Gusti? Apa alasannya engkau menyuruh aku sujud ning ngene Adam? Wong materi ini niku mulya kula, materi kula sangka ati, materi ini Adam sangka tak. Mboten takut Gusti. Dari pengiran terus diusir.
Ketika diusir dari Iblis, Gusti, surga itu habitat saya. Habitat saya dengan para malaikat, itu tempat saya. Nah aku jenengan usir, digoni ada. Podo-podo keluar ke suarga ya podo. Nah terus dia dari pengiran. Ya pokoknya aku gak kuasa kok podo-podo waktu. Jika kesempatan aku. Ya akhirnya terus itu, digodo langsung gak kena lewat widuan, lewat hawa. Lalu akhirnya cerita, nah godo langsung reksa lewat widu. Ke Pak Iblis, godo Nabi Adam Rasulullah lewat nomor hawa. Konmangan kulti Adam gak belum tenang. Wes tangga pengiran melarang rakasa. Larang hawa diwarai. Ini itu Adam kan ya, ini istilah gaman. Mau ini. Paham ya? Jadi kira di nomor jawa, jadi diwarai. Paham? Malah ini juga di Quran, falama dan kos sejarah. Kalau mana nih lagi di mana? Tapi nomor ini, terus akhirnya dirai-rai. Sing dilarang pengiran itu anak mangan. Ini namun, ini. Sebenarnya asal mikir, bukan? Wah ya mangan begini kira gitu. Nak mangan itu rak mangan, nak ngisi kira kepati nomor. Akhirnya sebagian ayat darah ini dapat sejarah. Mananya nomor ngicipi wet nomor. Betul. Akhirnya pengiran tersebut. Lah ciri utama maksiat itu mesti berbarengan dengan pornografi. Itu mulai sunat itu. Ketika Nabi Adam mengatakan kulti, fabadat laguma tawa tuhma. Watofiko yang sifani alimah miwarotin. Ketika Adam mengatakan kulti, langsung pakaiannya terbuka. Begitu juga Hawa. Barang dalam keadaan telanjang bulat, nanti berujungnya pengiran ini. Pengiran itu tidak aktif. Dalam keadaan telanjang bulat, Nabi Adam dipanggil, ya Adam. Mayu, ditambah dicoba pengiran, tambah nombor. Dari pengiran itu lucu, pengiran itu penting. Karena Adam itu janggal, pengiran itu ludah. Kau mayu neng jiwayo, neng bumiku, podo aja, tetap aja kayak tolak. Malah nih kalau sanat nakale Sidina Umar itu terinspirasi ceritanya Nabi. Kalau tak ceritanya nakale Sidina Umar itu tidak. Kau mau yang maju nih swargo, ya Adam melayu, ya Adam melayu. Amin ditafiru ya Adam. Dia melayu sama bumiku, sama aku rani sawang kabel ya bumi. Gusti, saya lari itu bukan karena lari dari engkau. Kalau boten sakit. Tapi walakin hayaan tiga. Kalau nunggu izin, soal jenengan dalam keadaan telan. Sebab niku fatwa niku yang sifani ani imam bewarotil. Setelah beliau berbusana, berpakaian terus matur pengiran. Lalu lucunya pengiran, saatnya pengiran. Matur pertama itu langsung diwarai carane kalimat tobat. Carane kalimat tobat itu disebut fatalah qora damirobi kalimatin fataba. Langsung diwarai. Jadi orang jamu. Ketemu pertama diwarai kalimat tobat. Mulanya setan dendam tambah dendam. Gusti, ketika saya salah diusir, tapi Adam salah diparingi kalimat tobat. Jadi pengiran, kau ini iso nak jalan kalimat tobat ini. Bukan Gusti, kalau rasa tobat-tobatan, kode sesat wae. Wah, iblis itu pada itu dendam. Kudu sesat bersama. Jadi kalau kok obsesi iblis kudu sesat nopo? Kalau hasil akhirnya pengiran juga iblis diusir ke swarga bareng sinten ada. Mulane kitab tengene Quran itu tidak yang langsung nganggo jamak. Andai kan hanya Adam dan Hawa kan mutal tasnia karena iblis bala-balane redaksinya nopo jam. Dan ini kalau juga kenapa sih Sidina Umar istihad yang begitu yang aneh? Karena anut ceritanya Nabi. Namanya ceritanya Rasulullah zaman Sugeng, zaman Sugeng itu punya dawuh etis. Jika dalam satu daerah ada penyakit pagebluk tahun, penyakit menular, kalau kamu kadung di situ tidak boleh keluar. Kalau kadung di situ tidak boleh. Tapi jika kamu di luar desa itu tidak boleh masuk. Sehingga kalau ada penyakit menular di satu daerah, para sahabat ya di situ. Kadang ya jadi mati betul, mati etak ini, kadang ya kabur. Bareng era Sayyidina Umar. Ketika di satu pemerintahannya ada penyakit tahun, Sidina Umar menyarankan orang keluar. Nah, dibantah oleh sahabat-sahabat yang menangi kebijakan dulu, nggak boleh keluar. Jadi Sidina Umar,
Orang metu kok dari pangeran, nafir rumi kok dari lah, ilah kok dari lah. Aku melayu ning ndi wae sama kok dari pangeran, tetep yo marani kok dari pangeran. Jadi Umar tak kok pangeran, "Mar, pakai kok ana kok melayu." Lah kemudian Gusti melayu kula, tetep nang bumine. Dari mulane sampai jadi terkenal, nafir rumi kok dari lah, yo ilah. Dari sapa aku melayu? Tapi jenengan melayu ning bidukan ora kromo. Lah iya. Berarti bidukan bumi ini apa? Pangeran. Orang kromo bumi ini pangeran. Berarti orang yuk kubur nih bumi ini pangeran. Enggak melayu, belas aku enggak melayu. Dari akhir Umar nakal sampai terkenal nafir ruming qadarillah ila napa? Qadarillah. Paham ya? Jadi kan ada mau bojo melayu ora krono wedi. Sangka masalah ganti masalah yang lain. Ini tetap ae ono apa? Jadi seni urip panjang ngoten. Satu masalah kita selesaikan bukan berarti lari dari masalah. Ya ganti masalah. Jadi nafir rumengko serilam. Itu terinspirasi. Ternyata Adam pun nggak bisa lari dari rahmatnya Allah. Mulane wadzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Pada akhirnya kita ubah-ubah ning bumine pengen. Lah niku sing kasus Sayyidina Umar sing diistihad rondo aneh. Tuh Abu Nawas terus usane iku. Ini kurang ada cerita berapa balik karena Abu Nawas jadi guyon. Nah, udan mulai. Padahal di etika ulama, di sana udan orang lain. Mereka orang mati pangeran kok dipelayo. Itu orang do. Tapi semenjak Abu Nawas yang biasa melayu kau udan. Mereka timbang ida-ida. Karena Abu Nawas jadi rusak. Istiadat Sayyidina Umar itu tidak lumayan karena Abu Nawas pak. Abu Nawas itu kan rahmat. Kenapa Anda lari dari rahmat? Ya benar daripada menginjak-injak. Kalau dia cepat lari dan nginjek kan sudah ada nginjak-injak, no? Nah ini kabel kena hujan lah. Karena menghindari menginjak. Jadi kurang cerita. Jadi sebetulnya masalah-masalah alam itu nggak bisa dipungkiri. Misalnya kenapa manusia itu terinspirasi bikin minyak goreng. Terinspirasi kalau makanan mentah itu digodok, dimasakkan ulang. Itu kan manusia itu sebenarnya kan nggak punya akal. Ya, tapi instingnya itu terdorong untuk begitu. Coba hewan itu tidak pernah seminar untuk mempertahankan populasinya. Tapi tetap aja lancar populasi. Manusia apa mempertahankan populasi gak ada repot lewat seminar pembinaan. Kewan rasa pembinaan titik itu populasinya ganteng. Artinya ya paham ya? Artinya coba yang mengilhami itu akal apa sistem organ dalam tubuh? Sistem organ dalam tubuh? Bah, karena ampun untuk ngeten iki ora usah sampai manut pakar-pakar. Pokoknya anut informasinya pengiran bahwa kita sebelum wujud yang sekarang itu ngalami jenenge teng alam napa? Ini disebut wa ita'al tadarrubu min bani napa? Ada min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Allah tu napa? Piro. Ketika mereka ditanya, apa saya ini Tuhan kalian? Qalu, nggih Gusti, kula nyekseni lan dengan pengiran. Wa'af idatuhum haram. Yauma tubaddalu al-ardu ghairal ardi. Yauma tubaddalu indana kali tergenti apa al-ardu bumi. Uskur ilingo sira yauma tubaddalu indana dinane tergenti apa al-ardu bumi. Ghairal ardi kang ora bumi sing saiki. Bumi sing saiki sampeyan digenti bumi yang berbeda. Wa samawati lan sing genti apa pira-pira langit. Wa utawi yauma tubaddalu ardu ghairal ardi. Dino bumi digenti ku yaumul kiamat iku dino kiamat. Payu saru moko digiring sapa anak manusa ala ardi ing atase bumi bendo ingkang putih. Naqi yatin ingkang bersih. Kama fi hadis sahih kan ing dalam hadis Bukhari Muslim. Warwarang lata sapa muslim muslim hadis ilang Nabi sallallahu alaihi wasallam ayun nabi yauma idin. Aina iku ing di anasu teng manusa. Aina nasu yauma idin. Aina iku ana ing di anasu teng manusa yauma idin ing dinane kiamat. Nah bumi ini pun hilang, langit ini pun hilang, terus manusia tembudi. Kalau ada beberapa nabi, alat siro. Ngatasi siro. Ini siro itu bohong, mana nih, wah bohong. Warga Rasulullah kodoh. Sepanjang agama ini, kudu cerita nurut. Ini kalau tak mencukup. Ketika kita mati itu kan kita sudah jadi alam roh. Alam roh itu terbang teng alam langit. Ya. Alam roh itu terbang teng alam langit.
Nak wong kuno darani alam itu gentayangan. Gentayangan itu antarane langit mbek bumi. Lah Tuhan mendesain alam roh gentayangan ini mergo dienggo persiapan. Paham nggih? Dienggo persiapan nak bumi ini dilangno. Jadi tetap iso genta. Jangan mulane roken tetap gentayangan coba mergo ini paham nih. Jadi iku pintere wong kuno. So ben kan bumi hilang. Langit hilang. Mulane kok apa yo pinter. Gusti lah, menurut kan ibu, nak bumi hilang neng di, cuma aku bumi deh. Lah, apa cara goblok? Lah, nak bumi ini tidak kok, terus menurut neng. Jadi Nabi alas sirot. Ini itu cara orang kuno. Kalau banyak dari awal didesain mengawang. Karena didesain mengawang, itu persiapannya pengiran, nak bumi langit itu dua, roke jadi itu gendang. Engkau nak roke saul malaikat kebun rokok bang. Nak tepaan di salib malaikat itu kan gak guna kok. Tepan jadi gentayangan. Belum gimana nih tenang. Tak pulau kok jadi jauh di gentayangan. Tapi memang kuno tak gawe kan sendiri. Ya memang begitu. Sampai tak cerita kiamat yang versi Quran hadis, yang versi hadis yang sering cerita detail itu hadis. Karena Quran hanya cerita mujmalnya. Lu itu kan kiamat. Lu kaji Nabi itu tangi. Kaji Nabi tangi itu ngendikane kaji Nabi. Aku tangi pas di depan ars. Ya, tentu orang-orang papan atas di depan apa? Ars. Kowe mending ember, mending Thailand ora. Kowe mending dia. Ini cerita wali-wali itu tentang hadis. Sekarang jari Nabi, pas aku geda-geda ngilangi turok, pas Nabi kemarin nyawur-nyawurnya ngilangi bekas-bekas apa? Turok, debu, karena tangi sanging gugur. Aku melengah. Jumlah Musa itu aku dengan Nabi tersinggung. Aku ini mau paling abdul, kau kedisian apa? Musa. Lalu kita kau yang Musa. Tapi aku di sini. Tapi gak terima orang kalah di sini. Nabi itu. Nah kan Nabi terima ya ada selalu sulit. Kau Nabi Musa kurang terima. Ketika mengalami merah ketemu di sini dengan sangat tak senang. Nabi tidak muka. Nangis Nabi Musa. Apa itu yang kenapa kena? Saya tidak ngira kalau ada orang dunia yang nyalip makhluk saya. Jadi Nabi itu ya lucu. Jadi itu masih tokai. Jadi sebenarnya kompetisi misalnya Rukin nggak terima kalah alim bagus juga itu tidak apa-apa. Sebenarnya fair saja tidak apa-apa. Tapi kenapa saingan nggak mungkin deh. Milih ngasih weh. Milih taklim. Artinya nggak mau Nabi lah dapat saing. Jadi artinya kalau permainan ya fair. Terima. Hasil. Nah, saya kira Nabi Ibrahim kan Nabi papan atas. Ibrahim malah wis ngadeg, melok nyekeli tiang arah. Tapi Nabi Muhammad ikhlas. Kenapa kok lakon jenengan ikhlas? Iku bapakku. Jadi gak apa-apa lah sing Jadi lucu. Iku gak apa-apa, iku bapak. Ibrahim kelas wis kok imun, dene nyekeli arah. Kelas wis malah nyekeli napa? Lah malaikat wis mate kabeh, malaikat sing pirang-pirang sing jutaan wis mate kabeh. Malaikat mung karek wolu, wae milu arsarot dika yauma idzin fawqahum napa? Samania. Jadi malaikat karek wolu sing nggawa napa? Arah. Terus ketambahan nabi-nabi papan atas melok-melok pikir arah Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad. Nabi-nabi sing biasa jenenge gurine meneh. Kowe-kowe ora beto. Mulane nek butuh warga kangelan, kok nabi penyapati golek ini ra ketekel. Ku golek-golek Nuko nure kelakui. Jadi macam tenang. Makanya orang disuruh memperbanyak nur. Karena semakin sinar kita banyak, semakin cepat Nabi Muhammad boleh disebut yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'anuhum baina aydihim wa bi ayman. Mengenai nak wudu disunatkan mencari bakso rai untuk sirah, bakso setengah sirah, semua sirah, bakso tangan untuk sikut nanti adul untuk memperbanyak nomor nur. Jadi kon nguwai, mergo ben gak kelap. Jadi nek sing madzhab Syafi'i mau jawel rambut sitok, malah kelap-kelap. Lho nggih lho kesunatane waktu roh sing tenan tengene hadis. Niki delok. Saya punya sanad dari guru saya sampai Rasulullah. Senajan tahu dhewe ra nglakoni, mergo madzhab Syafi'i jawel-jawel sira wis cukup. Sanadnya itu gini. Fa'al saqo ibhamaihi ala tomate udunaihi. Wa al-saqo musabbihatahu ala musabbihati. Nggih. Akbala biadi hakada. Terus ngeten nggih. Niki ngeten. Terus niki akbaro ngeten. Setelah sampai kofahu semua akbala hakada. Jadi Nabi kalau masuk roksi itu ngeten. Paham ya? Ngeten terus ngeten sampai ngeten. Jadi prakteknya ya masuk jamir.
Paham ya? Prakteknya masuk Jamir. Kemudian di era fikih, Imam Syafi'i berpendapat, wamsaku biru usiku. Karena ba itu litafid. Maknanya pokoknya bagian sirah. Ya, jenis bagian paling cilik lah itu tetap nopo. Bagian. Itu diarani sirah. Akhirnya rambut sitok lah. Asal jening gas, jening sirah tetap cerah. Lalu NU nak kudu jual jawel itu perkara ini macam nopo. Nah, Abu Hanifah nyaratno minimal seperempat sirah. Jadi sampean lah kula nu Hanafi sira tok ngeten. Tapi nek sing persis hadis mang iki. Ya ngene kula kadang-kadang nglakoni wong wiling-wilingan ya tahu tapi ngeten terus ngeten sampai ngeten. Lah kalau masuk tangan di sampai sini meskipun wajib nyamir pakon sampai sini. Begitu juga misalnya masuk sikil tidak hanya kabel, tidak hanya mata kaki sampai tok napa jenenge sampai tok penting. Karena untuk memperbanyak napa nah, itu yang digawe Nabi, inna ummati yus'auna yaumal qiyamati hurran muhajjali. Umatku sebenarnya diundang ora ini do mencorong, tangane do mencorong min asari wudu. Mergo bekas-bekase paman aroda ayuti lagu tahu kalian palsing kepengin gawakno sinare ya lakoni. Mulane terus wong sing was-was terus nyemplung kali ben melihat. Jadi sinar kok ra iso tangan kurang terus tak awak. Ya, tapi urusannya waktu kali kadang ngambil ngentut malah ngunatanya malah merusak wong akeh loh. Karena bekas ngentutnya tentu orang lain tidak berkenan. Nah, mulai wudu disunatno ning banyu sing manjur, ben gak bekasi wong. Sama nak judonan sana. Lah lewat sistem begini, lewat identifikasi begini, itu mempercepat tugas malaikat. Mempercepat tugas nopo? Malaikat. Sama nak cerita. Hisab itu mau sedih. Jadi ngopo-ngopo kene rokok cepet banget tuh ben. Metu nek angel ora repot. Jadi cepet banget. Jadi sistem ini nanti mempercepat malaikat. Ini sama tak ceritani ilmu orang-orang masa. Enggak tenang gimana? Kan dari awal sudah didesain. Yauma taswaddu wujuhu wa tabyaddu wujuh. Jadi ambil sing ini hitam kelam paham ben. Berarti iki langsung ambil malaikat digiring. Wah itu mesti wong kafir, dakok kiwa. Engko ambil sing wa tabyaddu wujuh wong sing raine ana padame didakok yamin, didakok tenan berarti wong mau. Engko nek sing sinare utuh mukmin papan atas, separuh menengah, kelap-kelip bu. Jadi pas malaikat karena itu tadi orang akan digiring sesuai nuri. Lumayan sih buat ya. Sesuai nopo nuri. Yang atas ayat anurum beda aidihim wa bi'imanihim. Karena nur kita ini pas-pasan, yaquluna rabbana asmim lana napa? Nuruna. Gusti nur kula sempurna, sawah bersinar terus. Jadi kanjeng Nabi yang bertakok pangeran, ya Rasulullah, ya Allah, umat saya gimana? Pokoknya sing nuri akeh umat. Jadi sing umar malaikat lah ora banyak proposal, ora banyak tingkah. Terus nuri akeh iki berarti duwe hisab. Terus langsung di swarga, tak depan-depan terus swarga. Karena nuri swarga ini ramah terbun rokok, langsung bor-bor nunggu apa? Para sing separuh nan nuri separuh gelap napa? Separuh dua kabeh ning pager swarga asabil ah. Hormate gede tenan. Dilokno neraka ora pantes duwe separuh nur dilokno swarga. Gak memenuhi poinnya untuk opat, poinnya napa? Berarti tenan. Akeh gelape timbang nuri neraka. Napa? Neraka. Lah apa konin neraka iku mulai terjadi sapaan. Paham ya? Mulai terjadi apa? Tadi Nabi, Gusti. Saya tidak pernah minta apa-apa zaman tentunya. Kabeh Nabi dengan kayak mujizat. Musa di tongkat sapi. Muhammad mudah-mudah terjadi di tongkat apa? Tidak terus dia mas. Nah, itu kompensasinya ganti hak syafaat tengah akhir. Soalnya telah pelitlah ini umat pulau Gusti. Ini kudu di bonus warga. Ya mas tapi 1 tahun rokok. Bukan nopo-nopo. Tapi terdaftar di semua. Terdaftar jalan nopo. Memang ngoten. Sebab itu nur ini penting sekali. Paham? Jadi sebenarnya malaikat itu cepat kerja. Lah yang mau diparah lagi, makanya ning Quran kan nonton wamta yau wa ayyuhal muslim. Orang-orang pendosa otomatis terpisah. Karena sing rajin nur mesti terpisah mbek sing duwe. Sama tak cerita iki bener kiamat kuwi bener. Baru ngomong sing duwe nur mbek rajin nur terpisah. Terus paduri babinahum bisuril laruba. Langsung dipisah mbek garis demarkasi, mbek pagar. Pagar itu gede kuat. Terus batinuhu fir rahmah. Orang yang dalam pagar otomatis dalam nur.
surga. Wa zahiruhu min qibaliyin ada. Orang yang di luar pagar itu otomatis neraka. Lah yang di tengah-tengah pagar itu sing wa al-a'rafi rijal sing iki rukin barang yo ning pagar tengah itu. Dilebokno neraka yo bolak-balik ngaji. Swarga men ngliri wong atine yo macam-macam, terlantar wong akeh. Tetep akal bil mobil arawi terus agar berbus warga ada assalamualaikum itu salam tok tapi mereka mesti nopo warga tapi wajah seribat absorbun tempo asabil nah bareng diaduk nonton pengiran gusti pun tanpa gerlah pokoknya orang mesti nopo tapi mesti lebok nopo warga gusti masuk dalam tok terus mirisane terus orang warga dari gusti delok wong tolong ngeloni nopo bida dari delok wong do pesta jadi mau nopo gusti kok delok tok. Dan daripada itu dene delok nang neraka iki ngeten lah. Lha iki tenan terus. Mau bersuri pada absorb del pada bintang kalau robbana atas alam al-qaumim sunat itu kan terus. Nanti depan ngelani tak apa-apa tapi enggak tertarik ya Pak. Dan itu cerita-cerita jemben sama orang-orang. Jadi hanya sekitar 4 jam itu selesai bisa. Tidak sampai 4 jam selesai. Kenapa malaikat cepat? Karena identifikasinya sudah dipersiapkan. Jadi kalau anggere sing radu nur berarti kafir, sing nur berarti mukmin. Nak nure sempurna, papan atas, menengah ya kelas tengah. Kalau kelas kelik ya papan bawah. Itu disebut yu'raful mujrimuna bi imahum fa yuqadu bin nawasi wal aqdam. Orang-orang pendosa juga dikenali lewat alamat-alamat khas pendosa. Dan sama orang-orang baik juga dikenali sima rumti wujuhim min athari sujud. Jadi wong apik ya malaikat cepet niteni, wong elek nggih cepet. Justru karena sudah ada alamat ini cepat sekali penyelesaian itu karena sudah ada semua. Wis jelas posisi masing-masing napa? Lah payu kudu dinawati wal aqdam wong kuno itu nak dareng di suatu digludung. Ojo sampai digludungno neraka. Niku wong neraka ngene iki gambarane. Ulama kabeh wis meniki sanate dikira suwun. Yang neraka gambarane. Iki disebut payu kudu dinawati. Nawati itu batuk. Nggih, nawati napa? Batuk. Wal aqdam itu maknane delaman. Ngeten iki saking guru-guru kula ben ora sampean carane bener kok. Bener ben ora takok kula. Wis iso dhewe ngeten. Lha kok niki mboten duyen. Niki sanad saking Kanjeng Nabi. Dadi gambarane neraka ngeten. Ngeten nggih. Terus ngeten. Dados dua tangan di kok napa dibelah di bawah. Nggih, terus delamaane ngantos tok batuk. Sehingga bentuke koyo bola. Mulane wong kuno darani ini disebut payu qalu bin nawasi walada. So ben dilebokno neraka gaduhe bareng mek delamaane. Mergo bentuke ngoten iki. Disebut wa ja'alna min baini aydin tasaw wa min khalfihim wa tudrikani wa ja'alna ala nati bahlana yatin wa quratina ja'alna inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ya ilal arqal fahum mampu. Jadi baduke ditopok ngeten, sirahe ditopok ngeten. Ditopok ngeten dibarengno mbek delamaane. Wis pokoke ditopok koyo bola. Iku yang mempercepat kerja malaikat. Mergo nak nyeret kesuwen. Jadi pengiran mempersiapkan betul teknik percepatan kita. Mari kalau wadang, tahu waktu wadang. Lalu juta amat kok titik. Nomornya apa sih? Kalau nanti tenang. Pulau itu termasuk ngapal Quran tenang, harus nanti. Jadi Quran macam jadi nur tenang. Jadi kalau mengenai saya enak itu ada tiga, itu lebih tenang. Nur pulau kata lebih tenang. Tolong pulau justru waktu itu paling kurang ayat. Mau kelap tolong itu jelas-jelas betul. Dijamin kelap. Kue kapal Quran paham. Itu kualitasnya suwe cerah. Mana nanti rapat ya Cina tapi rapat cerah itu kan kok kadare juga. Mana sering juga berabadi rapat akeh gitu. Ya itu kan sesuai amal masing-masing. Bila gue apalagi itu sekali gue saja. Yudu dhewe sing akeh nyemplung wae. Lha tadi cerita-cerita akhir wonten hadis. Nyemplung apa? Mulane ada junub itu di kabeh. Ben bersih. Memang wonten ceritane. Ini hanya 4 menit sidang hari ini, hanya sekitar 4 jam, 3 jam untuk selesai. Karena identifikasinya dipersiapkan. Dan malaikat karena mau geludung ngomong kafir, lupa. Mesti geludung walaupun terus guna wang.
Nyatanya betul. Ambil uang kok ambil rokok itu kok melakukan sayar-sayar. Yatsu ala rubbatai. Paham dia bagi tengah hati yatsu ala rubbatai. Jadi apa yang rokok menantang. Terus dari pangeran, mak, tapa atem tok sing wong iku. Mergo nak wong kafir sing gak dikapian, gak iman, gak bentuke koyo bal mau cepet digludungno niku. Ada ning nerakane tertatih-tatih itu berarti diganduli iman. Diganduli napa? Iman. Di sini ini haknya Kanjeng Nabi memberi siapa? Jadi imannya enggak dulu. Jadi nak ben rokok diganduli akhir enggak cepat. Malaikat-malaikat nare iso rokok. Mergo diganduli malaikat rahmat, iki ora iman. Cuma imannya kelap-kelip dari sinari menuju istri-istri boleh weteng malah itu pokoknya nemen kelap-kelip. Mulane malaikat lah yo bingung, dijemput nanti. Suarga ora pantes, neraka ora pantes. Yo akhire tergambar suwi teng ora-ora napa. Dan ini nyata betul. Kulo lah ngerasa, itu memang nyata betul. Kabeh ulama itu ngerasa, suasana itu ngerasa. Itu memang nyata betul, mudah dirasakan. Jadi alam akhirat meskipun belum terjadi, itu mudah dirasakan. Jadi sini ini terjadi makom syafaat. Ini terjadi makom syafaat. Bahwa Rasulullah itu punya hak syafaat siapapun asal nanti meyakini la ilaha illallah dan mati ala iman. Dia mati nopo. Karena tidak mungkin kalimat la ilaha illallah dibakar di neraka. Mulanya ketika Nabi wa innan nar la taqulu atara sujud. Jadi ini kurang ngajar batuk tinggal sujud kok dia. Mulanya ketika ada sahabat, ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Coba dengan bunga yang boleh terjadi suarga. Jadi Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsi ketika protes sujud. Ya aku bantu ngekeh-ngekeh nono sujud. Fa'innan nar la taqulu atara sujud. Karena neraka ora iso bakar bekas sujud. Akhirnya wong lumba-lumba gawe duka. Jadi kalau kata-kata, lu boten ngeritik sinten-sinten, sampai ngeritik atine sampean. Nah, kalau ngomong hadis loh, sampean ngeritik kelompok tertentu, itu atine sampean dijerungki. Nah, aku mau cerita aku wong alim, berarti kepentingan ngeritik. Kalau boten di kepentingan apa? Ngeritik. Pokoknya kalau ngarepno si marum diwujuhim min athari sujud. Bekate kabeh ulama itu ijma, maknane bekas sujud itu ora urusan ireng betul boten. Nur sing mewakili asari. Paham ya? Nur sing mewakili asari. Tapi nek ana sing ngecap ora sing sujud ya sae tetep sae. Hanya tidak ada masalah. Urusan masing-masing itu tidak ada masalah. Yang penting waktu darah sing ra ngecap kok sujud kurang. Lara sing jak kemele malah gak ngono. Misale kaya aku ora bukan sujud. Wah, ada pulang nanti bekas murah. Malah repot. Lara nyanyi anak gak rob hari malah. Lho iki lara nyanyi anak gak ono. Misale ibadah ngecap, wah, orang ngecap berarti sujud itu kurang. Ada sing susah. Wah, aku ora ngecap udah cetak larang po. Repot. Ada terus ngono repot. Aku mau juga bantah-bantah. Ciri utama ibadah itu ikhlas. Nah, itu milih ngono ya ora usah peduli dikomentari. Wah. Tapi kan itu dikritik, jadi aku mau ora ikhlas malah rugi. Wes ngecap kan ku swarga mergo gak itu utama aku. Mana yang daerah kula mau cerita, ana wong terkenal wali. Para terkenal wali ana sing menyaksikan kewaliane. Cara menyaksikan di podium di depan umum. Wah, ngono kok wali kelakuane ngene-ngene. Lah si wali yang dikira wali tadi, sing terkenal wali tenan ora enggak ada wong awam terkenal wali ora wali. Wong awam yo ora jelas wong nganggur, ana wong darani wali yo ora yo saenake dhewe. Si wali tadi mau protes. Kalau tak protes, wong dinya di depan. Coba protes mereka itu jadi wali. Terutama wali itu sabar. Ya mungkin tak protes. Dari dia itu ngandani wali itu dibodohikan. Mereka sing ngandani itu ya kurang ajar niatnya. Jadi pengajian aku lah orang tukaran malah repot aku. Repot. Mau terus buat jalan tengkar. Kalau ada wong alim namun mau hadis. Memang asari sujud itu sering disebut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Napa bekas sujud. Nah ketika kata bekas nih orang nafsiri benar. Nah terserah masing-masing nanti. Yang jelas kalau masalah Quran dan hadis memang maknanya bekas sujud itu satu nur yang menjadi identifikasi para malaikat untuk memastikan bahwa nur ini bukti orang ini pernah napa. Itu yang diijma'i ulama.
Ya tentu sujud dengan kualitas sujud, termasuk sujud kaki ini, sujud anggotanya, semuanya sujud. Orang kok baru sujud tapi hatinya berontak, Gusti. Foto-foto kamu, kalau bujurnya ayu, kalau kok elek. Kalau tak sujud tentu dengan benci bujur ayu dari malas dari pengira. Sujud berontak, sujud apa? Berontak. Nah itu jadinya mau sujud baru, tapi utaknya gak sujud. Paham ya? Nah itu orang kasih sujud juga sampai mereka hatinya apa? Nah sujud tenang gak ngono. Gusti, sinten mawon sampean kayak nopo-nopo terserah wae gitu. Tapi jenengan mun dikekno tiyang katalah kayak kula kan yo ora kuat. Di kula yang kudu untuk jatah, tapi wong-wong ya tetep untuk napa? Iku sujud tenang. Nek nak beruntak foto-foto tiyang Gusti. Sing dia sugih iki gampang kula kok melarat. Maksudnya jenengan apa? Maksudnya jenengan apa? Oh, gendong sujud kok napa? Paham ini kula nih. Sebab itu nanti di akhirat disebut wamta yauma ayyuhal mujrim. Otomatis para pendosa ini terpisah tentang mukmin. Lah nanti juga sama, setelah di surga disortir lagi. Yang nurnya sempurna di papan atas, sing menengah ya ning surga tengah. Wis kula ini singkat masuk kanca kula wae. Gus, ojo dadi wong saleh nemen-nemen. Ben swargane ora. Lah wis, aturan nemen-nemen awak kanjeng Nabi sungkan kae enak. Dari nak soleh teman-teman keluarganya awal gak enak sungkan. Ning swarga tapi gak enak. Mau nih bisa jadi sungkan. Maksudnya orang kaji nabi ditinggal melalui apa? Soleh biasa lah itu. Kau nih aku ngopi aku pancet. Tata kenangan dia tata. Malah nih kalau termasuk ulama sing soleh biasa. Kau tak kenangan kok. Kok repot. Suatu apa atas ya apa? Tawar rukir lah, zaman pawan-pawan nopo. Malah nak cerita tentang kitab-kitab sufi malah lucu meneng. Dan hikam menurut cerita tentang wali-wali ini tentang swarga. Golongan Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir tentang swarga. Dan ini cerita sufi, sampean percaya kena, orang yang kena masalah cerita mau. Cuma orang percaya sih nemenin. Orang wali-wali papan atas swarga paling aneh. Mustafa kok kau? Lalu kan kok kau? Padahal ya, nanti kiri suwi kan ya atas warga, maksudnya ya lewat jalur kiri suwi tak, atau kan lewat jalur ulama. Jadi, gitu warga itu kan macam-macam. Jalur kiri sabar gitu, warga. Jalur mati syahid gitu, warga. Jalur ngalim gitu apa? Warga. Sodakoh lomo juga gitu apa? Warga. Sampai malaikat bingung hisapkan itu. Jadi orang suka, orang ngalim, mati syahid, kiri sabar, bantahan seperti berguna apa? Dari singkirong, dari Dewi Nabi, nak mengkiri sabar, suarganya cepat. Dari suka, orang Dewi Nabi yang suka, saudara suarganya cepat. Dari pengiran itu, dari kiai ini, orang dari kanji Nabi, nak ulama itu ngarep. Dari mati saya, yang hati saya seorang, yang mati saya itu. Yus kawan, nak mati saya, langsung cepat. Dari pengiran itu Jibril, wong papa itu pisah. Karena yang dipisah, malaikatnya takut. Kiri sabar. Kowe kok ora kiri sabar kudu warga jare sapa? Ya jare Pak Kiai. Yo aja ngisi Kiai. Wong mati sae, kowe nganti semangat mati sae sing mari sapa? Nggih Pak Kiai. Ngono lho, sing sopan nang Kiai. Tugas tukang kok. Kowe kok ora satu butuh warga jare Pak Kiai. Ya, akhirnya waktu itu tempatan mlebu warga ben Kiai ini. Lah Pak Kiai ini lucu. Wes kaya imam berbuat, kalau aku itu ngaji itu dibiayai lebih. Lalu terus berkorong, kalau sakit ngaji dibiayai lebih. Jadi akhirnya menang musuhnya. Kalau menang musuhnya, oke itu berubah. Nek dulu akhirnya menang jadi pacet. Kayaknya grup mas, Gusti pancet ngomong. Tenggonya nganti akhirat bolak-balik menang ngomong. Lah kentenan sing sugih. Aku zaman yang sugih ning dunya nek ana pembantu gak enak saya mlebu bareng lek ketemu wong kene pembantu meneh. Wah, ya repot tenan. Cerita itu bener perkara tenan ya. Ya nek cerita itu bener ki perkara apa? Perkara. Ya bolak-balik kok. Gusti ning dunya akhirat bolak-balik kok sing menang jawab napa? Sadane wis sepakat, Pak Kiai kan mesti wis sepakat wong itu. Tapi Pak Kiai sing mondokno demi sing biayai. Gusti, ini masalah sing biayai. Musolane masjid sing bangun.
Akhirnya Pak Kiai suaranya kan paling diterima, sing juga sih. Nah, pasti juga sih sing marah. Gusti kok pancet mawon teng dunya akhirat sing menang tetep ngono. Wah bahaya. Lalu kita wali lucu-lucu. Akhirnya barang rugen digodai, Mustafa digodai ke ono. Dari wali kita itu di sini suarga itu kan dendam di dunia bujurnya. Jadi saya disiku ngeloni di gagal. Kalau dendam bujurnya nopo. Mulane dungo mati, ono sing dungo nakal. Iku anggar misalnya rugen mati, iku sidungane Abdul Hujodan Khairan Min. Ya Allah, tenggunya bujurnya pun ada gunting. Itu kan dungo mati kok kacau. Gusti tolong ganti buju ini dengan buju yang lebih baik. Wajaran khairan min. Jadi rumahnya ya ganti, istrinya juga ganti. Lah orang yang jenis kayak gitu tentu nanti di surga kan akan melawan widadari, mergo dendam. Napa? Dendam napa? Di buju. Wajaran khairan min. Sampai satu. Begitu juga sing napa? Sing tukang marat ning dunya. Amen mangan ning bawah iki golek kancane men mangan. Mergo dendam ning dunya ora tau mangan Terus dari wali-wali mau, lah kita ini wali papan atas. Mulai dulu obsesinya kepengen melihat pangeran bukro tahu wasilah. Walikul lenjajahu. Sehingga wali-wali yo kepingin ada pangeran yang menawar pangeran sing iki amen orientasine mangan yang meneng pawon swarga mangan permangan telur telur itu mangan meneh telur meneh lah sing model kene iki mlebune inna ansa'na hunna napa insa'a faja'alna hunna napa akal penggaweane men merawani Quran iki lucu cerita ya kok inna ansa'na hunna insa'a faja'alna hunna napa akal. Beda dengan keluarganya wali-wali papan atas juga iso disebut. Sing disebut fa'ama ingkana minal muqarrabin farohu waraihan. Ini enggak bisa dijelaskan. Malah enaroat walau guna samiat wala qatara ala qalbi basar. Mata tidak pernah terlintas, dia tidak pernah terlintas. Pokoknya semua nikmat yang enggak pernah terlintas di dunia. Nah, nikmat kan terlintas bolak-balik. Paham itu? Jadi wes ra iso layu takayap nikmatnya sing papan atas itu. Mulai istilah Quran mau farohu waraihan. Tapi namin asabil yamin mau, sing swargane mau, sing bisi terima duit wa timbatu mulai berpakanan, wa fakihatin katsira. Buah sing akeh lama tuati wala mamu apa iku duwedam bapurusi marfu abar wa men kala hinna ansa nauna napa insya berarti kalau ini perawan nek pada nauna napa ale lalu kalau geger dari Quran pornografi kok kasusnya paham ya terus niki lah swargane sampean terserah sing penting ora terlempar ning dasar napa. Nah itu satu-satunya jalan juga jadidu imanakum bikau la ilaha illallah. Mohon terus nanti. Buat tapi yaumatu badalul ardu yaumul kiamat dina kiamat. Pagi saru mongko dikiring sapa anak manusa ala ardin sedo. Qala ala sirat wa qarajilan padha muncul sapa ngakeh ekor. Tegese muncul sapa wae menal kuburi sanging kuburan lillahi maring Allah. Allah sisi ingkang esa al-qahari ingkang akeh muksane. Maksudnya wong yo ora iso maksakan kehendak namung Allah Taala. Wa ta'ala lan ngali sira ya Muhammad ya Muhammad tuksiru tegese ngali sira al-mujrimin ing grogro pendosa il kafir nyoma ide ing dalem dinane hisab muqarranina halid den blinggu kabeh madu dina tegese den blinggu kabeh ma'al saya ini sertane setan-setane ngomong kabeh sil aswati ing dalem grogro blinggu ayo kuyu tegese grogro blinggu wala lari lan pira-pira rantai. Cara biluhum te pakaiane penduduk neraka, kumusuhum tegese utawi baju-bajune penduduk neraka mingkotirone. Iku saking unsur tembaga. Liyana ukron tak maksude napa? Minyak sing saking unsur tembaga. Liyana ukron tak menika kotiron pablahu temen isti alinari krana nyunuk geni. Watak salan apa sing ngrungkepi, taklu tegese ngrungkepi dari berbagai arah wujud ing rai-raine asabinar apa anaro neraka. Lihat ya Allah supaya males mutalikun dikara sapa Allah kula nasin saben-saben awawan maing apa yang dapat kang nglakoni apa kula nasin ben khairin sange kaapian wasarin keelian inna wa ta'ala wa ta'ala kitab cepet oleh ngeke kitab yuhati bumi sab sapa wa ta'ala jami al-qalbi ing sakabehane makhluk muk dihisab fi qadrinis dinaharin ing mutah kadar separone rino ya to nggih rino penuh niku pinten 12 jam. Rino penuh itu
serolah jam. Separuh, pindah boleh. Mau separuhnya rinane tok, separuh nahar. Nahar itu besok nganti dhuwur. Niku napa? Nah, berarti 4 jam. Kan sedina iku 2 jam. 6 separuhnya meneh. Ya 3 jam. Ya mulane kan apa kok cepet ya mau identifikasine mau rai burem rai gak niku. Lihat ten krana hadis tidak dikagak kono kabeh. Hadal Quran utai Quran balagun ku peringatan dinasi maring manusa. Kun jelas keturun apa Quran tablihin krana nyampe ning nang. Waling darulan supaya dikei peringatan sapa ngakeh di iklan Quran. Wal ya'lamu lan supaya ngerti sapa ngakeh bima kelan perkara kang dalam Quran nabu jadi sing berapa hujjah. Quran diturunkan 30 juz, diterangno hujjah-hujjah ilmiah, argumentasi ilmiah. Kabeh iku mung ben manusa roh en nama wa ilahu wahid. Berarti bener ngaji kula wau. Kabeh itu diturunno mung memastikan makna la ilaha illallah. Jadi Quran 30 juz diturunno iku mau nerangno hujjah ilmiah ben wong roh tenan nek hakikate an nama wa ilahu wahid. Berarti hakikate napa la ilaha illallah. Wal ya'lamu lan supaya ngerti sapa manusa kabeh bima lan perkara kang dalam Quran. Rupane ngerti apa an nama huwa. Angin mesti nang Allah Taala iku ilahun, niku pengiran wahidun kang siji. Wis pokoke Quran latihan ngaji latihan macam-macam muarane la ilaha illallah. Wal yadzakarulan supaya eling sapa ulul albab wong sing duweni akal. Itu mutak dengan jono takfil asli fidal yang tak itu. Dikecil dari nompo nasihat sapa ulul albab ngomong sing ini akal. Asal usul sebagai ngomong sing dia akal.